Mudah-mudahan dapat sidat. Di sini biasanya banyak sidat, guys. Masih sepi, guys. Masih sepi. Ini pancing di Ciberem, guys. Tempatnya orang-orang mancing. Dari mana aja datang mancing ke sini. Ini bukan hari Minggu soalnya, jadi nggak begitu ramai. Tuh, ini ngapa kedit? Cuma malah jan. Cemilitok mana? Aduh, kacau. Geser posisi. Lik, beli ora? Hah? Ini semanjan pergi apa ya? Orang nasi mangan kan aku. Gini pingi wong akeh malah beremangan ya. Kacau. Ya urung sih. Burung bayai mbok apa ya? Stand back ini lah mbok menawa. Tar. Bagus. Umpannya entak. Ini orang rame malah langkah gue kedit.
Iya penting. Ora rame wong kok malah nangkas mangan. Upo ya. Heeh. Ora kena bae kok mangan kok. Tut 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 tut. Koplok koplok. Oh, mulai. Tarik. Terus. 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 Tarik terus. Terus. Ya, apa ikan ini? Saung lagi. Saung, saung. Saung, guys. Tarik. Tak maning panen. Belum ini cok. Cok.